Detective 247, Ana, aquí BCCC, Ana, para una orden de arresto de alto riesgo. Sierra 1 informando, individuo desconocido a la vista. Unidad, permaneced conmigo, estoy en cabeza. Entendido. Siguiente. Detrás de ti. ¡Al suelo! ¡Estás destrozando el fútbol! El civil ¡Qué ha mierda! cooperado. Esposaldo. Entendido. La caballería ha llegado. Estoy vigilando, cabrón. Tengo esposa e hijos. Civil, Necesito asalto. este trabajo. Equipo de asalto a COT. Civil listo para su transporte. Sierra 1 informando. Recibido. El objetivo Continuar. se ha alargado. Formad y preparaos para avanzar. Entendido. Vamos hacia allí. Tengo En problemas. posición. ¡Suelo, manos arriba! ¿Qué ha sido Sierra 1 informando. Tengo contacto visual. ¡Por aquí! El enemigo Ayúdalo. come. Ver a uno de los pistoleros. Sospechoso a la vista. De rodillas. ¡Al suelo, manos arriba! Mirad vueltas, busco armas. problemas. Equipo de asalto a COT. Fields está herido, preparad evacuación. Ponedlo Comprendido. a salvo. Los técnicos de urgencias Recibido, médicas jefe. esperan a que todo esté despejado. Contenedlo. Cierra el pico. Quiero que vengan Sospechoso y bajo abogado. control. Sospechoso contenido. Equipo de asalto a COT. Sospechoso bajo control y listo para evacuar. Comprendido, esperando que todo esté despejado. Mira, solo buscáis a Jiménez, ¿no? Tenéis lo Equipo de mejor para asalto a él, COT. lo juro. Sospechoso Solo esposado está y bajo vigilando. control para su transporte. Recibido, permaneced alerta. COT, aquí equipo de asalto. Equipo de asalto a COT. Equipo de asalto a COT. Sospechoso. Reagrupaos y seguidme. Entendido. Siguiente. ¿Le cubro las espaldas, jefe? ¡Policía! No ¡Levanta me las dispares. manos! Me tenéis que sacar. Mierda, El civil está pensaba listo que para iba a ser morir. arrestado. Al Manos suelo y arriba. las manos sobre la ahora. cabeza. Estoy intentando entrar. No disparéis. puedo creer Espera que está tu turno. ocurriendo. No me El civil disparéis. colabora. Permaneced agachados. Hay que adelantar el Tranquilidad franqueador. aquí. Espera tu turno. Estamos en ello, jefe. Aquí está el arma de franqueo. Espera, Equipo de había un asalto a error. COT. Tenéis que detener a esos delincuentes. Comprendido, entraremos cuando todo esté despejado. COT, mierda aquí equipo pasa? de ¿Por qué asalto. lo hacéis? El civil está Estaba bajo vigilando. control. Matando. Permaneced. Entrad aquí. Contenedla. Casi ha terminado. Ponedla a salvo. Saldrá de esta mierda. Civil. Sabía que el inspector no Esta estaba. ha sido la peor. Civil contenido. No me ates. Civil a Solo salvo. sácame de aquí. Equipo de asalto a COT. El civil está bien, listos para evacuar. Equipo de asalto a COT. Civil listo para su transporte. COT, aquí equipo de asalto. El civil está a salvo, bajo control y listo para ser evacuado. Tiene una pistola. ¡Ah! ¿Quién está ahí detrás? ¡Salvadme! ¡Policía! ¡Levanta las manos y tírate al suelo! ¡No me disparéis! No me puedo creer que esto esté ocurriendo. ¡No! COT, Estoy aquí intentando equipo de cortarme asalto. las manos. El sospechoso está bajo control y listo para su transporte. Comprendido, esperando más información. Equipo de No lo asalto a creo. COT. Civil listo ¿Por qué para me su estás? transporte. Pensaba que nos Estaremos ibais a listos para rescatar. ellos. No me dejéis aquí. Encargaos de esa... Formad detrás de mí. ¡Aquí detrás! ¡Bloqueado! ¡Ábrete, cojones! ¡No! ¡Al suelo, manos arriba! Reagrupaos detrás de mí. ¡La he soltado! En posición. ¡No me Equipo dais de asalto miedo! a COT. Sospechoso esposado y bajo control para su transporte. Comprendido, continuad. Por aquí. Sospechoso localizado. ¡Ahora! ¡Levanta las manos! Solo El sospechoso colabora. tío. Vayamos a lo seguro. Usad el Opti-One. ¡Manos arriba! Es nuestra arma. COT, aquí equipo de asalto. Espiad por debajo de la puerta. Comprobación. Estamos en ello.
Necesito estar en posición. No hay contactos a la vista. Cod, equipo de asalto. Han Equipo de cumplido los asalto. objetivos de la El sospechoso misión. está Ha bajo llegado la hora control y de listo para regresar. su transporte. Misión completada. Poned los